kohtumiseks on kõik valmis , avavile on kõlanud , vilet puhub täna Viljar Pennerte äärtel , teda assisteerimas Gert Laas ja Martin Laanisto . üks Katriin Kabanov ja 23 Reti Talts . ja esimene pealelöök siit ka ja põrkab latist , Teisi Toomsalu löök . palli taga läheb Kukli eemale , Laas jääb üksi , läheb seda lööki andma ja läheb madal pall otse värava peale ja sees tema on . Kõlva Lootus läheb 12. minutil juhtima , ei toiminud tuleviku müür , madal tugev löök alla nurka ja Miia Maks lõppenud kevadringi mängu tuleviku naiskonnaga , kus siis 6-4 ja nüüd Daisy Toomsalu ja viik on majas , Daisy Toomsalu teeb Daisy Toomsalut 21. minutil vasakult äärelt kõrge pall , püüdmatu üle Karina piirimaa pea ja postipõrkest sisse , aga pallilend natukene vedas alt . ja Teele Toomsalu ja siit tuleb suurepärane tõrje lõpuks . äärt mööda ja keerab maha sealt joondi pealt ja taas on Hütsi seal aktsioonis , tuleb Miia Maks välja ja tuleb ebaõnnestunult välja ja Kärt Hütsi 2-0 38. minutil viib Põlva Lootuse juhtima . Tükk aega oli õhus see värav ja lõpuks ta ära ka tuli . juba sööstnud põldur ära , täna ei ole olnud uueda päev ja väga hästi nüüd leitakse Kärt Hütsi , suluseisu selles olukorras ei ole , näitab äärekohtunik kohe käega , et mängitagu edasi , pealelöök tuleb ja 3-1 väga kiiresti 48. minutil ja värava autoriks number 20 Kristin Kukli , vabandust , ja väga kenasti mängitud rünnak ja täpselt sellesama tööpalgaks küsib , aga tuleb sealt vahelt läbi nagu nugavõist Ita Lillo ja lõpetab olukorraga pealelöögiga , aga ainult kontrarünnakute mängimise peale , mida nüüd järjekordselt siin ka demonstreeritakse ja taas Hütsi ja Maria Soll , mis aega , Daisy Toomsalu palli taga , löök läheb lati alla , aga otse väravavahile peale minnakse palli Hütsile . Hütsi mängib Sollist mööda , nüüd on üks-kahele olukord seal , Bush ja Talts tema vastas ja sunnib tõrjele Miia Maksi , selle probleemideta korjab ja see kohtumine on lõppenud 3-1 Põlva Lootuse võiduga